ស្វាគមន៍មកកម្មវិធីការសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអនឡាញរបស់សាលារៀនអន្តរជាតិអាមេរិកាំងទីថ្ងៃនេះផងដែរលោកគ្រូលើកយកមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរមកបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាមុននឹងបង្រៀនភាសាខ្មែរនៅថ្ងៃនេះសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រៀមសៀវភៅភាសាខ្មែរគុំបាទសៀវភៅភាសាដៃបាទបិទបន្ទាត់ខ្មៅដៃដើម្បីត្រៀមក្នុងសិក្សាឡើងមកនេះអញ្ចឹងមុននឹងសិក្សាភាសាខ្មែរលោកគ្រូសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាអ
ពីពាន់ឆ្នាំ 2023 ភាសាខ្មែរមេរៀនទី 7 អំណានរបស់កណ្ដាលមុននឹងសិក្សារបស់កណ្ដាលគុំមានសំណួរសុខាតាអំណានក្នុងមេរៀនរបស់យើងកាលពីថ្ងៃមុនរៀនតមេរៀនទី 7 ប៉ុន្មានចំណងជើងទៅដូចនេះ បាទអំណានក្នុងមេរៀនមុនរបស់យើងគឺមេរៀនទី 6 បាទចំណងជើងរបស់វាគឺទំលៀមទម្លាប់ដាក់ប្រកាសក្នុងមាត់អ្នកស្លាប់បាទគឺមានសំណួរបន្ទាប់ទៀតសួរថាតើទំលៀមទម្លាប់ដាក់ប្រកាសក្នុងមាត់អ្នកស្លាប់នឹងមានតួអង្គណាខ្លះបាទគឺមានតួអង្គប្តីប្រពន្ធនិងព្រះមហាក្សត្រ បាទឥឡូវយើងត្រឡប់មកសិក្សាថ្មីរបស់យើងដែលតម្រូវទៅលើអំណានរបស់ក្ងោកអញ្ចឹងមុននឹងសិក្សារបស់ក្ងោកគឺមានរូបភាពមួយផ្ទាំងបង្ហាញជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទបាទរូបមួយផ្ទាំងនេះតើរូបមួយផ្ទាំងរបស់យើងនេះគឺបង្ហាញអំពីអ្វីដែរបាទកូនអត់ដឹងតើរូបមួយផ្ទាំងនេះគឺបង្ហាញអំពីអ្វីដែរបាទរូបមួយផ្ទាំងនេះគឺបង្ហាញអំពី បាទពីអ្វីបាទវាតាមមើលរូបនោះគឺទីមួយយើងឃើញមនុស្សស្លៀកពាក់មានបាត់កំពុងឈរតែដៃមនុស្សម្នាក់កំពុងតែស្លៀកពាក់ដូចជាកណ្ដោហើយមានដើមឈើគៀបៗបាទអញ្ចឹងជារួមជាទូទៅរូបនោះគឺបង្ហាញពីអ្វីគាត់គឺបង្ហាញអំពីរបាំមួយគេឲ្យឈ្មោះថារបាំកណ្ដោលដែលនេះគឺជាតួអង្គតួអង្គកណ្ដោលបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាសិក្សាអំណាមួយតកតងជាមួយនឹងរបាំកណ្ដោល របាំកណ្ដាលរបស់យើងនេះអញ្ចឹងមុននឹងសិក្សាសូមកូនទាំងអស់គ្នាបើកសៀវភៅនៅទំព័រទី 96 និង 92ដើម្បីអានស្ងាត់រកពាក្យដែលកូនគិតថាមិនយល់អត្ថន័យឬក៏គិតថាជាពាក្យពិបាករបស់កូនបើកទំព័រយើងអានបាទអញ្ចឹងក្រោយពីអានស្ងាត់អរិយាពីកន្លងនេះគឺពាក្យដែលលោកគ្រូគិតថាទាំងអស់គ្នានឹង បញ្ចូលគឺលោកលឹងយកបីពាក្យដែលពាក្យទីមួយគឺពាក្យថាចំអងស្នាបាទពាក្យទី 2 គឺពាក្យថាកំឡុងពាក្យទី 3 គឺពាក្យថាភីវនីអញ្ចឹងតាពាក្យទាំងបីហ្នឹងមានអត្ថន័យយើងមកសិក្សាពាក្យជាអ្វីសូមទាំងអស់គ្នាមកមើលនៅដាក់គ្នានេះបាទជួយតាមតោះជាជំនួយក្នុងការតែកូនអាចបាទ ក៏មានកូនអត់គ្នាមើលទៅតាមគ្នានេះអត់ទេបញ្ញុលពីចង្អោស្នាថ្នាក់ទី 7 យ៉ាសាប់ស្នាមខោវែងដែលស្ថិតនៅផ្នែកខាងលើនៃដងស្នាសម្រាប់ដាក់ព្រួយមានន័យថាចង្អោស្នានៅក្នុងអាប្រឡោះចង្អោនោះមានកន្លែងមួយគឺឈោកអពេលដាក់ព្រួយលើទៅដល់ពេលគេកាច់កាយទៅមានព្រួយនៅត្រង់អញ្ចឹងថាចង្អោស្នាស្នាតើតើជាមួយនឹងប្រណំ ប្រណំយើងសរសេរបានពីរផ្នែកតែលោកគុំលឹកយកក្នុងខ្លឹមសារនេះគឺប្រណំបោះជំរុំមកដល់មកបាទប្រណំនេះគឺថ្នាក់ពីជំនាញការលើកកំបងអញ្ជលីសំពះអញ្ចឹងគុំចេះតែតោកជាមួយនឹងប្រណំការលើកកំបងអញ្ជលីវាថាលើកដៃសំពះអញ្ចឹងបាទនឹងថាប្រណំអធិវនីអធិវនីថ្នាក់ពីជំនាញការដឹកចំពោះត្រង់អារម្មណ៍ដល់ល្អតែមួយដល់ដែរដល់ เอาច្រើនច្រើនគឺនឹកហើយនឹកទៀតជារឿយរឿយជាអណៃបាទមានភីវនីមានថាយើងដាក់តៃហ្នឹងទៅរងល្អឡើងមួយឬក៏គាត់ខ្លះក៏នឹកសំពះហ្នឹងភីវនីឧទាហរណ៍ថាកូនទៅវត្តអារាមកូនសំពះឲ្យធូបឲ្យកូនសំពះបន់ស្រន់សុំឲ្យស្ដីសុខស្ដីចម្រើនចូលកើតមានតោះគ្រួសារកូនដល់ឬក៏កូនបងឲ្យសុំឲ្យតាមបងកូនស្ដីសុខហ្នឹងថាភីវនីអញ្ចឹងតរាប់
đi ca bình dồn biết lúc rù ai con tập học khăn nia dồn sập hơi bùng tập đá người tập bò tìm cài sập mùi tìm cài sập bì tập đá nó đọc mấy an ở lưu lưu tập học khăn nia bạn an ở lưu lưu tập bây giờ mấy bạn cứ an ở lưu lưu tập bây kiếm chơi lại sập nốt nâng lùng hạt nâng nó tập bò tìm cài sập bì bạn chắc sông con tập học khăn nia an ở bàn lưu lưu cũng tập về những án bạn rồi bị án chắc cũng nên sập nốt chỉ bằng to bằng to bà con tập học đi ăn cho thấy chắc là cô miên sùng đồ môi sùng hà tả rồi bám cả ngào kê thì chúng lấy nông bạch kê thì chúng lấy được nông hạt ná lấy bật tên cảm chỉ bạch kê thì chúng lấy được nông hạt ná lấy bật tên cảm chỉ và chắc là bám cả ngào cứ chưa bám môi một hết tay kê thì chúng lấy được nông hạt hạt ná không bạn cứ thắt nông hạt bay lên lấy bật tên cảm chỉ xung đôi bằng tuộc xung hà ta rồi bằng cả ngạo ta rồi bằng cả ngạo để nhìn sáng sáng miên tu on là khỏe bà cứ miên tu on tí nè mà nè đà tu chỉ sắc cả ngạo bà sẽ bẹ đà tu chỉ sắc cả ngạo ai mà nè tiết cứ đà tu chỉ biến đà biến nó cứ miên sna hai đứa bồng bồng tu với nơi thằng thằng cầm chấn tụ on nông ở bằng người nào cũng được pin đấy chắc là lấy từ lòng mơ sủng nô được một tí cài sập pin dưới đai sủng nô bao dưới bên bay sủng nô tại được cô cần hà tập học khi bạn à thấy câu mình ai chơi lại sủng nô bạn đẹp bay đòi bạn tâm tư học thì mình hà cả bị cả con an ở hai cứ ai chơi lại sủng nô được học bạn đòi là ổn chắc sủng nô tìm mua được bao dưới số tha ta ở tập bọn đi thì giờ bây giờ vậy bao sủng nô tìm pin số tha ta ca na nôm à thật bọn đi miên phần nám chủng thiên bảy ta chủng hiên ti môi chủng hiên ti pi chủng hiên ti bay chủng hiên xây dây tích kê đầm rơi ao sầm tay ở bảy cái lạnh ở tua sầm tay ở bảy cái lạnh thưa bảy cái lạnh bản chất là tôi cứ nâng lại chút hai tập học không đi tìm chủng lại bỏ tập mấy tiếng chủng muốn nâng chủng lại bỏ bà lục rù thả ta chẳng lại là bà lục rù nâng chẳng lại con lần xem được với tay bọc con nó biết trong tay là tệ bằng chắc sự ngô tìm mũi đại bàn xuất thả ta ạ thả bọn đi bạn thì dây ông bia với cứ ạ thả bọn đi thì dây ông bia với con cứ ông bia rồi bắn cả ngào nè ạ thả bọn tưởng mũi lưng kia thì dây đáo từ lứa rồi bắn cả ngào bắt sự ngô tìm bì ta càng ngay ngôn rồi bọn ạ thả bọn chứa nước chai trên chi phần mang trùng tiền bằng chứng chạy tròn là thằng bọn bọn dưới cái bàn bàn trái tư chí phẩm mũi chủng hiền và phẩm mũi và phẩm mũi chủng hiền đại chủng hiền tim mũi và chủng hiền tim mũi kê pra tiệm ấy cũng và chủng hiền tim mũi kê pra tiệm đồng hồ chủng hiền tim bí kê pra tiệm thác bần tỏa mở chủng hiền tim bấy kê pra tiệm thác bần tỏa mở tiệm chủng hiền tim muốn kê pra biết tha bằng tốt bình đúng chứ mình tiếp ra kê pra biết tha bằng tốt bình đúng tiệt chứ mình tiếp ra mỗi cứ tiên bình chọn chẳng cách tôi ngân sử mùa tiên bấy là cố lên xa chung đá ta chung hiên tiên mùi, chung hiên tiên pi, chung hiên tiên bay, chung hiên tiên buôn, chung hiên tiên ra chung hiên tiên ra mỗi kê đồng ra ở thứ vừa lại bạn chân được lòng sập hơi cũng chụp lại lòng sập hơi cũng chụp bò thì cài sập mũi cài sập pì nó còn hai hàng hết còn hai sẹp bàn chụp lại lần thứ hai mình hàng tập bố cứ tu ông cả ngào nó quát ông cuối lên tọt mũi cứ bụng bạn mình toàn mớ cứ lên chặt đám trong cùng mình toàn mình tiếp cứ miên tu ông phải mình toàn vì nụ mớ cứ biến chặt đám đá lục lục và chia chụp bạn hai bản tọa bị đột tiết cứ bản cuối và biến tiên cuối đập bay bắn ở tầm đó mang tới rồi sắp cả ngạo nè phần tái cuối nó cứ lệ đối cuối một đại hai tì mình chọn cứ biến bản bản tì mình chọn cứ biến khơi gần ngạo thì xuống có lâu mang đó từ phần tái cuối nơi tại lệ lệ đây là đại bản chất cái tô chủ của đăng ca này nó là bọt chứa cứ sử dụng chiếc uống cơ minh và môi trường kiên phải là bản lượng hai chủ nhiệm tìm môi trường kiên tìm bay trên đá mà
lấy ông bài một tết tôn chủ mùi nâng lũng hạt nơi tủ bò thì cái sắp bị này lũng hạt nâng cực bài chạy để chia lũng hạt có khó hai lũng cờ chắc hãy là tôi lược vô tay lũng hạt có khó một bọc điện đẹp họ thể tệ ai chủng bùa lũng hạt có cứ con tới phương chỉ cần cảm thấy chút mà đó là của mình chắc lũng hạt bạn lũng hạt nơi tủ bò thì cái sắp bị tôi mang được con cái được biết nghĩa là lồng hạt có hay là lồng hạt khó mình chắc lồng hạt có là mình trẻ dần lồng hạt có cái áo sáng của nền niêm bắt sáng của nền niêm nơi nó ăn thật bọc nặng chấm một lần sắp xa thì là biết thật của nền niêm là cô áo đi dùng bên đây sẵn đại hạt thật của nền niêm cứ chịu tiết đại bình trẻ lẹ và nặng ở bọn niềm của thì họ về lấy thoát scorn út tiệm văn tái nơi không lấy bao giờ đấy kia kia mình vô bị có thể đem nơi càng cái thế kia tầm gái ao chưa nắng nó bị chỉ có thể đem nơi không ăn thật bọc đại ban nơi lái đi cứ ăn thật bọc rồi bằng thằng nào như đi chắc chạy tôm chỉ muốn nó bị đai chỉ có thể đem mà bị còn đem cái miếng vịt há nỉ mùi phụ dựng hoặc mặt đa pi mà nẹ đại pi rừng mà nẹ cứ bỏ hai hàng pi của thần điếm trùng luôn ní cứ bỏ hai hàng pi của thần điếm trồng ẩu bằng chắc pi đây là của mình xong mình chạy làm với đẹp tôi chúng mua những pi thì của thần điếm đang của bạn được lá cứ mình pi mà nẹ ní mùi phụ dựng hoặc mặt đa cứ chỉ biết quân của thần điếm chắc lồng hạt khó lồng hạt khó là bao nhiêu cứ bay chạy trên tim này tìm mũi sọc bị chuyển niềm tìm bí cứ sọc chỉ kệ để dạng bật chân niềm bật để cho mình thấy niềm đại hai thằng niềm cứ chỉ biết bằng chạy chung mũ và thổ tìm gần lại và rồi có chung mũ nó sẵn lần hai thằng niềm chân hiện tại những lớn cái trời cái lớn cho tại pram pi tê pram pi là cái nóng ăn thật bọt là bao chưa tại pram pi được cũng lớn nhớ cứ tìm muốn pi thang cả não mà cả não cứ chia chữ mua là bao sẵn mà già chân vi cứ chia chuyển điểm pi thả pliền bà pliền coi cho chữ mua là bao bằng hai hàng pi mà nung pliền chữ mua tìm bay bà rộng bằng coi chia chuyển điểm buồn bay lần bằng bay lần cứ chỉ chung mũi tí gần lại hai cái mũi chân có chỉ điểm dài xâm lý bằng vẹt mà xâm lý bằng vẹt cứ bằng hai âm tí và thổ chân sau đó chỉ muốn tẹt tôn chỉ muốn niêm hoài bán ra mất cứ là của bạn lên cho cứ lửa ngáo có điên là bằng bay lần xâm lý bằng vẹt anh ấy cứ niêm tẹt tôn chỉ muốn nâng kế giả sản bằng nước nâu lùng hẳn họ đã đánh được cái giá sắp và đang làm này bắt đầu chúng mình lấy cái giá sắp cứ cái giá sắp cứ chỉ bà cứ chia sản cam bằng phim miền hà cái giá sắp cứ bằng hai lần pi sản phim cùng sản phim cái hai khác cái giá sắp ao đã mình làm bớt cứ chỉ cái giá sắp ưu thế họ rồi hai tập nó bằng hai pi sản phẩm, cái nào bằng hai pi sản phẩm cứ chia kể giá. Còn tại như ăn lược do kể giá sắp nơi hàng cao anh tỷ, cứ như tổng đấy lược do tại kể giá sắp nơi có nông ăn tập bắp rồi bằng chứng tài đó. Đại kể giá sắp nơi có nông ăn tập bắp dưới cứ miên biệt hạ ông cùi, bằng ông cùi chỉ kể giá sắp đá có chỉ kể giá sắp miến có chỉ kể giá sắp lế có chỉ kể giá sắp chia có chia kết giả sản chất năm bay chia ca bình chạy từ lời ca lên la là bọn lúc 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 miên chúng lại lúc hát lên tay mặt đó là bay tục hỏi câu thọ để chúng bỏ rồi từ lời chia ca thì một chút câu hỏi khác đi và một chút vừa lúc hát hỏi câu
bạn chắc một hạt là bọc đấy cứ bạn đồng hành bảo như thế kia cũng chọn các giám viên thêm mình hãy đồng hành chẳng sao quên nếm nơi nó là thật bọn chẳng mình quý mà nế nếm mối cuốn dưới thọc đá bật đồng hành khó là cũng chẳng hạt sao nếm chung mừng pram là ngáo phiên ở đó bắn bài lần xin lưu vẹn sao kê giá chung mừng pram tiền chia lê bật đá miếng hỏng quỷ bằng chân cách tôi chỉ muốn được không xa được một những thái thì cứ sống mặt ông lên con con đến chỗ và con tầng một mình máu và tầng hạt bỏ chứ một tốt công lực và cách cả tiết tròn tùm bò tìm cây sẵn ví lùng hạt cờ mặt cờ nó cứ chỗ rớt bị sâu đôi nên bị cụ và cách cả tiết bỏ chứ mình chốt bây giờ con phương hát xong con mình chún một mình tạm dạy không sẵn sàng với đây chân tệ tôn chú bình ca bóng lý phía xa khám mai là rút vô sông bóng thả đầu tình dụng chọc hay một người chọc vô sông chung bố áo để học nếp miền xuống tiếp ổ hả chú khí nếp lời bị ổ khá cao tiệt bằng chân sông chung bình